Mathai simani kotoma kaham soi ordani suidani 15 por. Jong tiniyo khnalainai buino majra betke kaitorbo jono majra betnai okokno tiye singlainai. Bui norokni hamya khlaimano norok nakarkhe chukno hani norokni phabo norokno nakarnai. Jisu Kriston bini sagri rokno phorongmani norok borokno bui rokno nakarkhe hamya jorawo a jorawo chukno hani afabo norokno nakarnai hinai bini sagri rokno phorongka phiaba hamya khlaimani norok nakadiakhe chukno hani norokni phabo norokno hamya khlaimano nakarglak Jisu Kriston bini sagrino saka borok norokni thani hamya ba chaya khlaikhe norok nakadiakhe o chukno hani afabo norokno nakarglak nei bini sagri rokno phorongka tamoni hamba o sungsaro jung bebak sumsok jung hamya khlaiyasi tongmaya ajarago nung borokni hamya khlai mani nung ajarago nakadiagoi bono bukha tukha ajarago abo haike rohorka bono oreyo nungbo hamya khlaike chukno hani afabai nungbo abo hai khaijaknai hinai Jisu Kriston bini sagrino phorongka